Sowal no mita o Pangcah sa kako. Anini a romi'ad tatosa ko tatokian no mita. Sa'ayaway haw, 7点到8点, o 第一节 no mita. Ona inian a tatokian haw, mipalada'. Mainiini kita toya kakaemangan ho ita a 'orip sa kako. Sa anini, kako ko 'ayaw a mipalada' to no mako a kaemangan ho a 'orip. Ta dodo sato ci Mili singsi, ta ci Dakoc singsi, ira to ci Dakoc ini. Dakoc singsi. Hay haw singsi. Hay, aray han ako kiso. Mipalada' to taneng no miso sa kako. Tiya maherek ko kami tatolo a mipalada' i, misanoPangcah to kita a malalicay to no niyah to a kaemangan ho a 'orip. Sakatosa sato a, 下一页 haw, sakatosa sato a lekad haw. Minanam to kita itini i calay to nananamen pakayni to tadamaanay a tilid ato tadamaanay a sowal. Sakatolo sato o mitilid kita to pinalac. Nawhan mafana' to kita mitengil caciyaw i, mitilid kita to nikatengilan no mita, misahiratengan no mita. Itiya pakatilid to ko taneng ato fana' no mita. Sanay ko pihalaka toninian a demak. Saikoray sato haw, mipaini kako to nociraay to a nananamen ato mitengil kako to faloco' no kapot. Maanen ita a minanam itiya matama ko i faloco' no minanamay ato pasifana'ay sa ko mako a faloco'. Han han ako pali'ayaw titaanan a pasifana' tona tosa a tatokian. 苏贤, anini sato haw, 请放那个我的 PP 档哈，就是分享的主题。 好。 Hay. Namamang ho kita, tangasa anini haw. Adihay ko maca'notay no mita to 'orip no mita. Kirami, nawawa ho, masamaanay ko 'orip no mita. Ira ko malipahakay, ira ko malalomay, ira ko mapadesay, ira ko makadafohay a 'orip, ira ko masapakoyocay a 'orip. Caay ka sasiroma, kirami haw. Hiratengen ta ko no wawaan ho a 'orip i, adihay aca ko kalipahakan ato kahemekan. No mako a kakaemangan ho a 'orip i, o mahaenay. 下一页 haw. 下一页。 苏贤, hay. O kahinapecan ako haw. O romi'ad no mita, samatiya saan o nanom ko kasonol. O no mako a tireng haw, anini 70 to ko mihecaan. Ano hiratengen ho ko no wawa a mihecaan, wata, o 60 to, i 'ayaw no 60 to sa kako. 第二张, anini sato a mihirateng to no kakaemangan a Hay, a demak haw. Matiya pilateng ako. No mako matiya inacilaay ho kina wawa ho a 'orip. Ira i tangal ako, talolong ko mahilatengay ako, ira to i faloco'. Ano saheci han mihilateng haw, mahapinang to kona wawaan ho ita a 'orip. Hay, matiya i ka'ayaway no mata ita a mahacecay, hacecay sa masadak a manengneng ko itiyaay ho ita a 'orip. 下一张。 Kako saan i, o kasofocan no mako haw, itini i sawali, i Fakong hananay kora niyaro'. Na o Fakong han kora niyaro' haw, itiya ho saan kiya mato'asay. Adihay kiya matiraay o Fakong hananay a rengos. O 文殊兰 han no Holam kiya matiraay a rengos. I lotolotokan, i palapalapalaan, i 'alo'aloan, adihay kiya matiraay a rengos saan, sa o Fakong han kiya niyaro' saan. Ona Fakong a niyaro' haw, itini i pasawali, itiya ho wawa ho kako haw, awaay ko lalan tala i Singko, i Kalingko, ato i Fata'an. Tano rakat saan a romakat tala cowacowa, awaay ko tata'angay a lalan, awaay ko fasi, awaay ko lonan haw. Nawhan awaay ko minato i Fakong. Itini i Fakong haw, ona Fakong hananay a niyaro' i, satoay o Pangcah, 'aloman ko Pangcah. Ira ko Ngayngay ato Payrang, ira ko Holam, kirami caka 'aloman haw. Nacilalan to kora niyaro' i, ira to ko 公路, ira to ko fasi, itiya sa'aloman sato ko Payrang, Ngayngay ato Holam tayra tora Fakong a niyaro'. O niyaro' no Fakong haw, mahilateng ako, itiya ho o romaroma'an haw. Sato o eli', o kilang, o 'aol ko pisaloma' no itiyaay ho. Sa o fadahongay a loma' haw, matalaw to namal, katodohan, matalaw to faliyos, matalaw to fali ko itiyaay ho a loma'. Hilateng han no mita ano i niyaro'ay kiso a masofoc ano mato'as haw. Mahilateng iso ya kamaro'an a loma', ira ko demi', ira ko ariri, ira ko pakasoyan haw. Tora niyaro', 下一页了。 Ano o kilakilangan saan i, mahilateng to namo, ira kiya katop hananay a kilang, o maan ko katop, o 就是野橄榄呐。 O yaci niya haw, kaenahan i, coplak, ira ko kafohong, ira ko facidol, ira ko 'icep, ira ko fila', ato o looh. Looh sanay o pawli. Ano ira ko matiniay kilang haw, pinangan no niyaro' no mita o Pangcah. 下一页。 O kita haw, o malingaday, ciomahay loma' no mako. Malingaday ko mama, ato ina, ato fakifaki, faifai, ato salikaka ako. Saka namawawa ho kako haw, mihakelong to to mama ato ina tayra i omah, mimaan saw, mipakaen to to kolong. O roma sato, papitokoen to no mato'asay, mitoko, mikalodi, mitakola', ato midateng to masamaamaanay a dateng. O roma sato, keriden no mama tayra i 'alo, mimaan saw, mifoting, mikalang, ato mi'afar. O roma sato, mikotod kako to mama tayra lotok, mimaan saw, pasifana'en no mama to maan midongec, maan mitefo', ato mitalacay, talacay 就是林投树啦，林投哈。Ato mipahko, pahko 就是现在讲过猫。Mahaenay ko midadatengan itini i lotok, 下一页。下一页，第6。 Kaemang ho kita, mapakoyoc ko loma', ora pakoyoc sanay haw, awaay ko pida, ano o panay, o felac, kakaenen ira to, kirami o dadodoten no wawa, awaay. Sa i lotolotokan to a mikakilim to losay. Ano macahiw i, lingata saan kako. Itini i omaomahan ato i lotok. O maan ko kakilimen saw? Akeno mahirateng namo saw? Ira kiyoya kiyafes hananay, alopal, katop, o wirok, mami', kafohongay, pawli, edoh, ato tomato. O, matiniay koya papitpiten ako itiya ho mikakaen. O roma sato, oya lengos ato papah no kilang, ato heci no kilang, adihay. Adihay. Ano hiratengen haw, silsil han watah kora kakaenen no i lotokay a losay ato i lotolotokan a lengos. 下一页。 Ora niyaro' no mako Fakong hananay, mataliyok no lotok, kirami pasawali i, mingata to riyar. Saka wawa ho kako haw, mitatoor to to mama tayra i riyar. Mimaan saw, wawa ho i, mipakadac han niyam. Itira i hekal no riyar, mipakadac, mitala to nikaira no mato'asay a foting, mipakadac han koran. O roma sato, mitoor to wina tayra i riyar a micekiw. Ora cekiw sanay, adihadihay aca, matiya o 'awang, o, ato o rengos no riyar, adihay ama. Saka o mama ako ato ina ko pasifana'ay takonan. Saka mato'as to kako, maala to ko 国小5年级、6年级. Mitatayra to kako i riyar, mitoor to tao a mamicekiw. Sapimaan ko cacekiwen saw, o kakaenen to no i loma'ay. Saka ira ko 'osaw i, cilahen to kora cekiw. Malo kakaenen to no i loma'ay to romi'ami'ad. 下一页。 O maan ko sasalama no wawa, adihay to ama, kirami sahirateng han ako kiya itiyaay ho. Misacikacikay, misacakocakod, o roma, tayra i riyar, tayra i 'alo a midangoy ko wawa. Ano itira i picodadan i, adihay ko sasalamaen. Matiya o 骑马打仗 hananay no Holam. 跳橡皮筋 sa, micakod to komo. Itiya ho mahirateng ako, o fafahiyan haw. Awaay ko panco, awaay ko 内裤 itiya. Sa micakod saan to 橡皮筋, ma'araw to ko hemot. Malipahak kiso haw, maka'araw. Ha? Pahak kiso maka'araw. Ay, paka'araw kami, matawa kami, itiya ho o wawa haw. Itiya ho o maan, awaay ko riko' no itiyaay ho, saka awaay ko panco ma. O roma sato mi跳绳, micakod to keliw. Adihay ko sasalamaan no itiyaay ho a wawa. Ano Han haw, aniniay a wawa, o roma to masamaamaanay ko lalawlaen, sasalamaan. Sato o miayaan to pida i mama ato ina a micakay, ko no aniniay a wawa. 下一页。 下一页。 诶，苏贤不在。下一页。 Matayalay ta. Kakamangan ho ita a masamaamaanay a 'orip. Harateng sa kako, so'elinay to ko malingaday, pakoyocay to sa kako. Kirami, ano pakoyokoyoc kita ko kita haw, caay ka cahiw kita. Nawhan, ano makedag ko romi'ad i, ira ho ko konga ato tali ko kakaenen. Ira ho ko riyar, pifotingan, picekiwan, ira ho ko 'alo, pifotingan, ira ho ko lotok, pidadatengan. Saka, caay ka tadamaan, caay ka cahiw kita o Pangcah sa kako. Anini sato kako mato'as to, 70 to ko mihecaan haw. O pakoyokoyoc ko loma' kirami, papicodad ko mama ato ina i takonan. Saka, miaray kako to mama ako ato ina ako. Nawhan, kahemekan ako to mama ato ina ako. Caay pacakay caniya to omah, caay pacakay to kolong. Lalok saan a mi'anip to panay. Lalok saan a mipaloma to kodasing, sapakaen i tamiyanan. Mahaenay kona 'orip no mako to na wawa ho. Miaray kako to mama ako ato ina no mako. Harakat sa kona tatokian saw, adihay to ko mala'omay ako. Hay, miaray kako ci Milian singsi ato ci Dakocan. Saka, teleken ako kina tatokian. 下一页 haw. 下一页。 Na mitengil kamo to no mako a pikimad i, sano Pangcah saan, hakeno, Sato mafana'ay to kita a mitengil sa kako. Mafana' kamo mitengil tora kimad no mako. Ano o maan ko tatengilen namo haw, anohoni to kita sa kako. Anini sato haw, mipatoto to ci Mili to nira a 'orip. Ci Mili saan i, o kakahemekan ako cinira. Mafana' kako ciniyaan haw. Nawhan i, pi'aliwacan no romi'ad, 就是星期六、星期日 haw. Tayra kami i 台湾师大 a minanam to sowal no Pangcah sa, mafana' kako ci Milian. Mama, masamaan ko ni Mili a kakamangan ho a 'orip. Manga'ay kako a mitengil masamaanay hakiya, malecad no mako hakiya. Masasiroma hakiya saan. Ati ta ci Mili singsi, hay Mili. Kiso to anini ko mamikimad no miso a 'orip. 嗨，苏贤放我的 PPT，谢谢。 对，那个。 Nga'ay ho kita kapot. Lipahak kako itini. Tata'ang ko soni iso. Hay, nga'ay to kita kapot, lipahak kako misangka tina calay pilin i nanam no mita to no sowal no Pangcah sa kako. Palala kako to no 'orip no mako o kamangay ho to, kamang ho kami wawa o kita awaay ko kararoman no mita haw, adihay ko kalipahakan no mita i 'orip no mita. Tolo ko mako a sowalen to nakamangay ako a 'orip sa kako. 好，苏贤下一张。苏贤下一张，谢谢。好，yo i enemay ho a mihecaan i, midodo to kako ci kakaan ako a mikacomoli to dafadafak o sapakaen niyam to 'ayam ato kowak. Adihay ko kacomoli itiya ho. Nawhani awaay ho ko sapipatay to semot a sapaiyo haw. O kacomoli kan haw. 苏贤上面还上一页，苏贤上一页。苏贤上一页，对。 好，有点不对。 好，这个 ira ko fangcalay, ira ko kohetingay haw. Icowaay ko fangcalay kaenen sa kamo mafana' to? Mafana' kamo mihining? Ya kohetingay ko kaolahan ako. Hay, ya fangcalay kiyami haw. Nano i lomaay a padaka ko tayniay haw, i 进口ay kira. Kakamaan sato mato'asay to fangcalay saan haw. O sapakaen niyam to 'ayam ato howak ri, caay ko o kacomoli a cacay. O sapakaen niyam to 'ayam ato howak ri, ira o hariray ato fokso pacamolen to afih. Haw, maanay ko sapakaen niyam to 'ayam itiya ho. 好，下一张，谢谢。 好， itiya i pipanayan to milepel to fafokod. O 'akaway no salipata' ko sapisolsol no mako to fafokod haw. Todohen ko fafokod ri fangsisay ka so'ay kaenen. O fafokod adihay ko masaromaromangel haw, ira ko kahengangay, o kandaway, o makorahay. Caay ko fangcalay kaenen emin haw. Pasofana' ko mato'asay niyam itiya haw, o maan ko fangcalay kaenen ira ko cidokay saan. Mafana' kamo to salipata'. Salipata' 就是中间那个草吼，就是牛筋草。Salipata' han itini o 'akaway no salipata' ko sapisolsol niyam to fafokod. Solsol 就是串联，串联。我记得在 Fangcalay Codad 里面哈，就是圣经的创世纪里面，我大概讲讲，在里面有讲到 solsolen na Adam ko papah no kilang mala tapad nayra saan itira haw. Solsol 就是串联起来。好，下一张，谢谢。这个文字很像有一点切到了。好，sakatolo a sasowalen ako i pisafononan, mitakola' kako haw. O satakotakot sa ko takola', caay ka lepel. Tano sota' sato ko pising ato o fodoy no mako. Padangen ni ina ako a milepel to takola' haw, malasakalahok niyam. 好，下一张，谢谢。 'Aledet ko kafi no takola'. Mapesi' ni mama to 'atekiw a i kafi, ka'edahay sato. Sowal sa ci mama, aka katalaw to ka'edahay. Mikafi to ka'edahay i, tahenay mato'as, taniktik tanektek ko tireng saan ko mama no mako. Haw, o takola' hananay, itiya ho maolah emin ko tamdaw maan to takola' kaso'ay ko kafi. Nimaan sa fa'cal ko tanektek ko tireng maan to takola', maherekay ni kahitaw a tamdaw kiyami haw. Itira ho i niyaro' no niyam, 'aloman ko mimaanay to kafi no takola', 尤其是 makoceay haw, maan to kafi no takola' saan, taniktik to ko tireng saan, hay taniktik ko 'okak saan. Haw, taniktik 跟 tanektek 有什么差别？Taniktik 就是动作非常的敏捷哈，就是动作很轻快。Tanektek 就是很坚固跟稳健、健康，这是两个的差别。这样，我这样叙述我三项的事情的我的童年哦。Tolo aca ko nipaladaan ako to demak no kamangay ho no mako sa kako. Ira ko lalicay no namo haw. Itini a kapot haw. Mi'araay kita to paini ni Mili singsi. Hay, milicay honi ira ko tatengilen ita, ira ko lalicayen saan. Dadada kita. Painien ko no miso a kafana'an ato o lalicayen. Hay. Itini kita maini-ini. Ira ko licay namo haw? Hay, pangiha o kako a Mili i honi haw. Hay. Hay. Oya kohetingay a katacomoli, hay, ato ya fohecalay katacomoli i saan. O tengil ako haw. O no 法国 kiya kohecalay saan. O. I 'ayaw ho matengil ako ko sinfon. Ini i 长滨, ira ko mipahafayay tora kohecalay a katacomoli saan. Malo kakaenen, malo papahafayen no malingaday, o papacakayen saan. Ora kohecalay. Ira to itini i 长滨 ko mahaenay a katacomoli. O, hay aca. Ha, masaromaroma. Roma padodo kako haw. A maan to kacomoli iri. A maan to kacomoli haw. Ira, 'aloman ko caay ho kacacak ko kacomoli, ko maan ko tamdaw. 因为 kacomoli 很多叫, adihay ko 链球菌, mala 脑膜炎. Itiya ho kako matayal itira i Fiyoing haw. Tolo to ko malitemohay ako maanay to kacomoli a tamdaw. Ma 脑膜炎 haw. Mala adada ko tireng. Na'onen no mita cacaken. Micacak to kacomoli tamaan. Hay. Hay, ira ko mamilicay ci Mili singsian. Ira ko lalicay no mako. Hay. Nga'ay ho, Mili singsi. Hay ho. Milicay kako tora, hay. Milicay kako tora comoli haw. O itiya ho, o manengnengay ko i tilid i, nai Dipongay tayni kora comoli sa. Itiya ho ka'ayaw no, sa ka tayni ko Dipong i, iraay to ko comoli i niyaro' ita haw? Iraay ko comoli i niyaro' ita haw? O, kenoay. Ayaw no Dipong san. Hay. Hay. Ya, caay ho ka tayni ko Dipong i, iraay to ko comoli haw? Caay ho pikinkiw kako tinian i, singsi. Kilim han sa Angela tiya patofolian to Angela aca. Hay, licay han to haw. Hay. Hay. Ya, ira to ko Dipong tayni, ala nira kora comoli itira i nai pala nira i, patayni nira itini i Taywan. Patayni nira i Taywan i, o comoli itini i niyaro' ita kiya, kasaniyaro' caay ka lecad ko ngangan no comoli. Hay. Roma niyaro' i, o katac han nira. Hay, katac. O roma i, moli han nira. Hay to, hay. Hay, miharateng kako, ya, cowa ho ka tayni ko Dipong i, iraay ko comoli i niyaro' ita haw sa ko pilicay no mako. Hay, hilingan ako to ko 历史 aca, hay. Hay, salicay, hay, palodok ako to o camong hananay ira ko ririk han no roma a niyaro' haw, ira ko sasima han no roma. Mafokod na'onen to haw, ira ko makominay haw, makalaya, 就是会过敏。 Kahengan ko fanges makalaya haw. Cidokok sa ko tireng no mita a makalaya. Na'onen ta a maan to fafokod. Awaay to maanay to fafokod anini sa kako. Hay, awaay to ko nilicay, patoroden ako ci Tokong singsian aca ko cikang haw. Hay, ano, Tokong singsi. Hay. Kiso to. Hay, awaay to ko nilicayay. Ira to. Miharateng ho canira sa kako. Miharateng ho haw. Hay, hay. Maan haw. Hay. Dodo sato ci Dakos singsi haw ko mamipalada' tiya maherek ci Dakos singsi a mipalada' itiya polong han to ita a malalicay, nga'ay mahanen ta. Nga'ay to. Hay. Ira ko sowal ni 高春梅 itini i 讯息栏 haw. 在巴桑 itini i, maan ko 巴桑 no Pangcah? Pasongan. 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 Ira ko mipahafay tora kohecalay a katacomoli saan ko. O, ma'araw to ako, hay. Aray, 高春梅 haw. Hay, atin to ita ci Dakoc, paini to nira kakamangan ho a 'orip. Hay, Dakoc singsi. Hay, nga'ay ho. Kako to mi分享 to 页面 nga'ay to. Kiso to, kiso to. Kako to haw. Hay, nga'ay to. Nga'ay to haw. Haw. Ma'araw to, ma'araw to. Aka haw kako mipahadak. Ma'araw namo. Ira to. Ira to haw. Nga'ay ho, ci Dakoc Lamlo ko ngangan no mako. Hay, mahemek kako miaray kako ci Tokong Sera singsian haw to kitahidang no mira paini to. 可以放大吗？ 'Orip. 图片可以放大吗？ 'Orip. 或者是要 这样不够大吗？ 这是PowerPoint，可以放大吗？ 请问一下，这是我的画面吗？ 好。 Hay. O tata'angayay koni sa kako. Hay. Kahaw o. Ano hatini i. 这是最大。 底下用 PowerPoint 的方式 po 出去。 因为它的好像播放的话就会，我播放它就会一直跑，一直跑。 不会。你按， 因为它就是一直往下，那个跑。 现在是我在分享画面啊。 对。 所以是你要分享吗？ 我现在是我正在分享，不是吗？ 哦，好。 这个画面是我在分享的。所以，mata'angay manengneng namo haw? Singsi，那个右下角那个可以放大。 最大了。 对对对。 Hatini i. Hay to. Manga'ay to haw. Hay, hay, hay. Haw, hay, ci Dakoc ko ngangan no mako. Ano sano Kowapingin i Sinco, ira kora liyong itira ira. Ma'anaway namo. Hay. O kaolahan a fafoy. Hay. Satapang to kako haw. Hay. Hay. Tatoloay kami malikaka i loma', o sakakaay kako. To romi'ami'ad i, minokay nai kongkoan, mitangtangay to hemay ko tayal no mako. Mifadisaway to sakamaino' ko cecay a safa. Mi'asikay mitotipanay ko topanan ko sasafaay a safa. O nisadayan no ina a parocek i tamiyanan tatolo kona demak. Yo kaemang ho kako mitiliday to to 幼稚园. Nikawrira, sakatosa to a mihecaan ko pitilid i 国小 i, cowa ho kasapinang ko fana' no mako to no Kowaping a sowal ato tilid. O fafahiyan ko singsi niyam itiya, mari'angay. Ya cowa pitilid to tatiliden i, seti'en to no singsi ko kapal nira. Mairangay ko kapal no kapot no mako to piseti' no singsi. Saka, sainaneng sa kako a mitilid to tatiliden, matalaw a maseti' no singsi. Tahira to i sakatolo a mihecaan i 国小 i, safana' sa pakaala kako to nisekingan a tinso to 100. Limaay koya sasekingen, sepatay ko maalaay ako to 100分, ya cecay i 88分 koya sakalima. Nanoya tahira i pisawadan to 国小, saheto o sakacecay anca sakatosa, sakatolo ko ngangan no mako ano miseking. Pakayni tona sakaliyaw no mako a miala to nga'ayay a tinso ano miseking i, o faki ako ko pa'icelay, pacokelay takowanan. Toya pakaala to sepat a 100 ko tinso i, pafelien nira kako to 400 a payso. Pakaala ho kiso to 100 i, pataynien kora nisekingan. Pahofien ako kiso to payso, han nira kako. Ira ko sowal no kongkoan, aka pisano'Amis a caciyaw i kongkoan sa. Cowa kananam to no Kowaping a sowal i, mana ca cowa pisano'Amis. Mansa pakafana'en to no kapot ko singsi to pisano'Amis ako, mapatefoc kako a tomireng i 司令台. Caay a tatokian a tomireng kako itira. Ikor noni a demak, mafana' to kako toya mitakaway pakafana' to singsian a kapot i, alaen to ako ko talac a mileper to miranan a miseti'. Yo kaemang ho, maolahay ko kaemangay no niyaro' niyam a miyakiw. Ora pimalian i, ikaikoray to no loma' niyam. Ano mimali ho ko kaemangay i, ma'inal to kako a sapikihatiyaw to a misalama. Ya pitangtang to hemay i, tomes han ako ko kasoy toya piromroman to namal, nga laliwen ako, mikihatiya to kako a misalama, sa kako. Nengnengen ho ako ko hemay sa kako ko harateng i, mahanek to ko nika'angcep no hemay. Fohat han to ko satahef i, saheto o kohetingay ko hemay. Mata to mitawasi to lalinik no dangah, miliyaw ho a mitangtang. Roma sato, O paya ato komo ko kaolahan niyam a misalama. To cecay a romi'ad, mipakiyaw kami toya komo i pakofawan no fiyaw. O pisakalafian to i, cowa kafana' to kato'eman no romi'ad. Minokay to ko ina ama nai omah, caho katangtang ko hemay, mikilim to ko ina takowanan. Ya ma'araw nira kako mipakiyaway to komo i, sapedec han nira kako to talac. Anako, anako, sa kako misateloteloc a milaliw. Ay, nanoya macenong to kako a mipasayra to sasalamaen. Ano pisakalafian to i, sapinokayaw to kako a misakalafi. Ta'angay to, cima maolah to ko tireng. Minengneng sato ika, caho kaemin ko nanengnengen, sawad han. Mimaan kiso a minokay sa ko licay no tihi. Mitangtang kako to hemay han ako pacako. Apa sa cingra a mitengil to sowal ako. Ano caka 'ong'ong ko hemay, cowa ko mamafana' kako to patatodong hananay a demak. O mamaan to a demak i, tadamaanay ko tatodong hananay. Ano capahofien no faki kako i, latek, cowa ka inaneng kako a mitilid. O tadamaanay ko pa'icel hananay ano payci to, ano o sowal to. Ano caka lepelen ako koya kapot a miseti' i, latek cowa ko mamafana' kako to tadaolah ako to sowal no 'Amis. Hay, tahini aca ko pikitoh, pitawcikel no mako to 'orip ako i kaemangan ho. Awiday han ako kamo to pitengil namo. La'eno i, ira ko lalicayen no mako to pina a montay. Sakacecay, o maan ko kaolahan a dakoc a misalama i kaemang ho? Dakoc singsi, caay ka'araw kiya mikimadan iso. So'elin saw? Ay, saikoray to, 你没有看到。 最后没有看到，saikoray没有看到吗？ 没有在动啊。 Hay saw. 只看到第一张。你的 PPT 一直在第一张。哎。 啊，你有看到了。 Hatini. 哦， ano， 太大了。 太大。 太大了。 以后你家我就用那个从首张投影片，就让它自动跑，然后它不会去看。 结果它没有跑。 所以说这个 araw namo ko tireng, ay, 你最后一个就好了。 好。 Hay, sakacecay a montay, o maan ko kaolahan a dakoc a misalama i kaemang ho? Komo ato maan? Komo. Ato pakiyaw. Ira ho ko cecay kaolahan misalama, o maan? Paya. Paya. Ya mana 'angcep ya hemay, pasayra sanay mimaan ci dakoc. O, yakiw. Hay, miyakiw. Hay, sakatosa i, o maan ko sapahofi no faki ni dakoc to miranan? 鼓励的话。 Hay, ira ho ko komanan, kahemekan no kaolahan no tamdaw a maan. Sapimamaan, sapi'aca to mamaan i. 会有奖金。 Payso. Hay, caay ka ca awa ko payso haw. Sakatolo i, masamaan ko pitapal namo, no miso namo to piseti' ni dakoc to kapot nira? Seti' ni dakoc ko kapot nira kiya? Mana seti' ni dakoc? Mapatefoc ci dakoc i 司令台。 打小报告。 Hay. Ya, sakasepat i, masamaan ko pinengneng no miso to pipakafana' no ina ni dakoc to wawa? Hay, paca'ofen ko singsi, o maan ko matengilay namo i honi. Matawalay to. Awaay manengneng ko tilid haw, caka picomod i fongoh alatek. Matama. Haw. Hay. Ano sakalima a montay i, masamaan ko piharateng no miso to pipa'icel no faki ni Dakoc to miranan? Haw, matawalay to. Ano hatira i liyawen haw ko mi'osi haw? Nga'ay to. Nga'ay to. Hay. Manengneng hatini. Nga'ay to. Haw. Ira to. Ira to haw. Ma'araw to. Hay. Ma'araw to haw. Tatoro'ay kami malikaka, o sakakaay kako to romi'ami'ad minokay nai kongkoan, mitangtangay to hemay ko tayal no mako, mifadisaway to sakamayno' ko cecay a safa, mi'asikay, mitotipanay to paenan ko sasafaay a safa. O nisadayan no ina a parocek i tamiyanan tatolo kona demak. Yo kaemang ho kako mitiliday to to 幼稚园. Nikawrira, sakatosa to a mihecaan ko pitilid i 国小 i, cowa ho kasapinang ko kafana' no mako to no Kowaping a sowal ato tilid. O fafahiyan ko singsi niyam itiya, mari'angay. Ya cowa pitilid to tatiliden i, ti'en to no singsi ko kapal nira, ma'irangay ko kapal no kapot to pisasti' nira. Saka, sa'inaneng sa kako mitilid to tatiliden, matalaw a masti' no singsi. 这么坏啊。 Tayra i sakatolo a mihecaan i 国小 i, safana' sa pakaala kako to nisekingan a tinso to 100分. Limaay koya sasekingen, sepatay ko 100, cecay i 88分. Nanoya tahira i pisawadan to 国小, sato o sakacecay anca, sakatosa, sakatolo ko ngangan ako ano miseking. Pakayni tona sakaliyaw no mako a miala to nga'ayay a tinso ano miseking i, o faki ako ko pa'icelay, pacokeray. Toya pakaala kako to sepat a 100 ko tinso i, pafelien nira kako to sepat a somo'ot a payso. Pakaala ho kiso to 100 i, pataynien kora nisekingan haw. Pafina kiso to payso han nira kako. Ira ko sowal no kongkoan, aka pisano 'Amis a caciyaw i kongkoan sa. Cowa kananam to no Kowaping a sowal, manaca cowa pisano 'Amis. Pakafana'en no kapot ko singsi to pisano 'Amis ako, mapatefoc kako a tomireng i selingtay. Cecay a tatokian a tomireng itira. Ikor noni a demak, mafana' to kako toya pitakaway, toya mitakaway pakafana' to singsi a kapot i, alaen ako ko talac a milepel to miranan a misti'. Yo kaemang ho maolahay ko kamangay no niyaro' niyam to a miyakiw. Ora pimalian i, ikaikoray no loma' niyam. Ano mimaliw ho ko kamangay i, ma'inar to kako a sapikihatiyaw to a misalama. Ya pitangtang to hemay i, tomes han ako ko kasoy toya pilomloman to namal, nga laliwan mikihatiya to a misalama. Nengnengen ho ko hemay sa ko harateng. Mahanek to ko nika'angcep no hemay. Fohat han ko satahaf sato o kohetingay ko hemay. Matalaw katakopan no ina, saforifor sato a mitawasi to lalinik no dangah. Miliyaw ho a mitangtang. Roma sato, o paya ato komo ko kaolahan niyam a misalama. To cecay a romi'ad, mipakiyaw kami to komo i pakofawan no fiyaw. O pisakalafian to i, cowa kafana' to kato'emanan no romi'ad. Minokay to ko ina ama nai omah, caho katangtang ko hemay. Mikilim to ko ina takowanan. Yo ma'araw nira kako, mipakiyaway to komo i, sapedec han nira kako to talac. Anako, anako sa kako a misateloteloc a milaliw. Nanoya macenon to kako a pasayra to sasalamaen. Ano pisakalafian to i, sapinokayaw to a misakalafi. Ta'angay to i, ci Mama Olah to ko tireng. Minengneng sato i ka, caho ka emin ko nanengnengen, sawad han. Mimaan kiso a minokay sa ko licay no tihi. Mitangtang kako to hemay han ako. Apa sa cingra a mitengil to sowal ako. Ano caka ongong ko hemay, cowa ko mamafana' kako to patatodong hananay a demak. O maamaan to a demak i, tadamaanay ko tatodong hananay. Ano sapahofien no faki kako i, latek, cowa ka inaneng kako a mitilid. O tadamaanay ko pa'icel hananay, ano o payci to, ano o sowal to. Ano sakalepelen ako koya kapot a miseti' i, latek, cowa ko mamafana' kako to tadaolah ako to sowal no 'Amis. Hay, tahini aca ko pipaini no mako to 'orip no mako i kaemang ho. Hay, aray, Dakoc singsi, liyawen iso i honi a mi'asip, pasadak tora codad haw. Mahapinang to. Mahapinang to haw. Hay, ano kinatolo iso a mi'asip ato pasadak tora tilid, mangalof ko fana' no niyam to 'orip no miso sa kako. Hay, ira ko milicay to pakimaday honi, ci Mili singsi ato ci Dakoc singsi, ira ko milicay itini i 讯息栏, o maan koya talac sanay. 就是竹扫把，不是吗？ Talac. Talac, 竹扫把。 Sa'asik han no roma haw, sa'asik. O. Talac. Hay. Sa'asik han haw, adihay ko 类别嘛, ya talac hananay 就是 竹子的嘛，竹扫把。 Hay, hay. Talac han koranan. Adadaay ne, 很痛呢。 Hay, itiya ho o mato'asay, ora talac 就是那个竹编呐，就是 ya 贵族 o sasanga'en to sa'asik, sasanga'en to ya talac, ira ko sapipacepac to wawa. Haw, hay. Ira ko pipacepac no mahaenay a talac. Hay. Ira ko mamilicay, 秀英姐，秀英老师，你的童年一定很丰富，有很多可以分享的。 可以分享吗，秀英？ 麦克风没有打开。 没有。 有可以分享的吗？ 没有。 哎呀，你就 wawa ho kiso i paliyaran ko loma' namo. Minengneng to to kasadak no cidal, ato kahengheng no tapelik, ato pifoting no finawlan. Haw, i ka'ayaw namo i, ira ko omahomahan. Adihay ko takola', pafokod, ato mamaanan. Ira to. Katalawan ako 'oner. 'Oner. Hay. Hay. 'Oner. Kako matalaw to 'oner, nawhan itiya ho pakaen to kolong haw, i kilakilangan, i semosemotan. Fahal sa masadak ko 'oner haw. Tada macekok ko tamdaw, misacikacikay to mapolin to. O ano caay ho ka Comikay a milaliw a makala to no 'oner. Mahaenay. Hay. Anini a tatokian haw, maala to ko falo tatokian haw. Adihay ko tatengilen no kapot sa ako to lalicayen to mipakimaday i honi. Sa pahanhan no kita, 10分钟 kita pahanhan haw, 8点10分。 Patiko to kita i tayni i calay, malalicay to kita, masamaanay ko kakamangan ho ita a 'orip sanay. Adihay ko katawaan, masamaamaanay sa ako. Haw. Hay, pahanhan no kita. Hay, aray. Aray. Maraw to ko falo ira ko mo^tep a fonan no toki. Malingato to kita to sakatosa a lekad. I honi paini ci Mili ato ci Dakot ato kako to nano kamangan ho a 'orip. Adihay ko nikatengilan no mako. Ira ko malecaday a 'orip no niyam tatolo. Ira ko kasasiroma no 'orip no niyam. Saka hirateng sa kako haw. O roma ko ciday i, o roma ko 'orip no wawa. O aniniay to a wawa i, caay kalecad to itiyaay ho ko 'orip no wawa sato kako. Kirami ano masamamaan ko ciday hananay. Ira aca ko 童年 no wawa. O caay kapawan, caay kalasawad no wawa ko no kakamangan ho a 'orip sa kako. Ira ko lalicay no mita. Ira kiya manengneng ako itini i, ira ci 陈韵仪 singsi, ira kiso? 陈韵仪老师。 Ira matengil? Awa. Ira to, matengil. Masamaan ko misapitengil to pikimad no niyam i honi? 哎，没有听到陈韵仪。 Matengil, 陈韵仪老师, matengil to? Caay katengil. 千代, masamaan ko miso a pitengil? 千代。 Ha. Hay, 千代。 Maan. Kiso, kiso ko pakimad. Kako. Hay. Pakimad. Micadaay kako to tingwa i soni. Ira ko malawlaway mitokal, matokalay ko coco ira, sikangay, tangic, masa micada kako to tingwa i soni. O, hay. Saka songila', 分享那个吗？ Tora fangcalay, fangcalay a tosi. Hay, no miso, hay to. Saharaterateng ho kako sowal han to ako kamo an soni i. Ha? Hay. Ira i honi ci 杨妹妹, awaay to miliyas. Ini kako. Masamaan ko pitengil sa Yoing singsi, paini kami. Hay, nga'ay ho kita mapolong o malasingsiay. Ci Yoing ko ngangan ako itini i Palayapay ko niyaro' no mako. Ya sa'ayaway i, caka mahongila ako, caka takop ako a mitengil. Tayra to ci Dakocan i, ya matengil ako ko kimad ni Dakoc to pakayniay i nano 'orip ira i kamang ho. Ya, mahecad haratengen ako ko 'orip. Nano kamangan ho i, mahatira to to sowal iso o tokong sera singsi. Masaroma ko citay, o roma ko 'orip no kamangay. Ano o mako itiya ho han i, o saseti' ko pa'oripay takowanan. O po'i ko sakaromahad ako. Itini i kongkoan i, o likaf no payrang takowanan ko mako a malayapay nano miming ho. Hatira i, matalaw to demak no i loma'ay, nimaan, nimaan, sawni nimaan asa i, matalawen to i milaliw. Makilim sato i, mapacpac to nano 'awol a saseti'. Mahecad to ko 'orip, mayra matengil ako ko sowal ni Dakoc hato. Nano 'orip ako ko namikitohan ni Dakoc kako a maharateng ko nano kamangan ho a 'orip. Hatiraay, masa kita masa'opo itini, cowa ko maan ko kararitemotemoh no mita, deng o pafana'an san mafana' mikimad to niyah a 'orip, tada nga'ay. Mafana' ko teloteloc, mahaenay ko namo a 'orip ha sa. Kawrira i, o aniniay a kamangay ano sowal han to nano 'orip no kamangay ho. O namo, ano namo a citay kora, o niyam a citay, sa anini ko kamangay. Aya, mana hatini ko sowal na kamangay saw. Ano awaay ko nano 'orip no mita itiya ho, ira ko kafana'an no mita tahanini. Pakafana' to kamangay sa samaanen ko demak, samaanen a malatamdaw, samaanen tala'ayaw ko faloco' a mitapi' to katalawan, kaci'angian a demak, sa ko mako a miharateng. Masa, ano misi'ayaw kita to kamangay ano sowal han, o namo a citay, ano sa i, paca'of han, ano awaay kora niyam a citay itiya, mafana' kamo malatamdaw. Sa ko mako a piharateng, mafana' ko harateng namo. Sa ko mako a pakafana' to aniniay a kamangay. Masa, aka hawaden ko no itiyaay ho a 'orip, ira to ko katinakoan. Latek i 'orip no miso no aniniay a citay i, ira to malitemoh namo han ko mako to aniniay a kamangay, aka pisowal to. O namo a citay, o niyam a citay, aka han ko sowal han ko mako to aniniay kamangay. Masa, ma'iwil kako tiya sowal ni Dakoc i sawni, Dakoc, iyay kiso hani, tano 'awol han kiso misapedet mipacpac. Mahecad ko 'orip ita, hatiraay ko mako a 'orip itiya ho, kawrira awaay ko mako pisalamaan. Awaay ko mako a romi'ad misalama to komo, to maloning. Masa, awaay ko mako a piharama, 没有童年, awaay ko mako kahemekan kamang ho. Neng o tatayalen aca, o saseti', o papo'ien, miladom, pacelem to papacelem, tolo ko toki, misakalanam. Tayra i tolo ko toki, herek no lahok i, marawraw miladom, pakan to koko', midipot to wawa. Hatiraay ko mako a 'orip sa, awaay ko mako a 童年. O masafaya'ay kako a wawa. Masafaya'ay a wawa hananay haw. Adihayay ko kamaro'an. Talacowa maro', talacowa itira ko kahiceraan. Itiraay ko mako a 'orip. Masa, kahemekan to, masowal ko nano kaemangan ho a 'orip. Ini ko katatinakoen. Sa'icelen to no mita a paini ko aniniay a kaemangay to no itiya ho a 'orip. Nga mafana' cangra, sasamaanen nangra a militemoh, malitemoh nangra ko tatiihay a demak i, itiya to mafana', talipa'elal ko faloco' a misi'ayaw. Micowa to niyah to a lalan sa ko mako. Hatini aca ko mako a sapalada' tamowanan, paini tamowanan, hay tokong sera, singsi, awiday kiso, paini takowanan to ha, sakafekad no faloco' ako, caciyaw to no kaemangay ho a 'orip, han ako kamo awiday, Dakoc awiday. Wa. Inay to ko sowal iso i honi ira kiya O maan ko sakato'as ka comahad no mako sa kiso i, o saseti', o po'i, o likaf sa kiso aya. Malecadlecad ko 'orip no mita sa ko nawhan. O sasalikafen kako itiya ho i picodadan a wawa ho. Tangasa saan i to'as ko pilikaf no kapot. 很喜欢啊, 很喜欢啊 saan ko pilikaf no tao. O pakoyoc ko tireng i, aya, mapicapic ko fodoy ko riko' nora nitokong sera saan ko likaf, nawhan i, so'elinay to itiya ho, icowa ko picakay pi'acaan to riko'. Itiya ho mahirateng ako haw. Micomod i kiwkay, o Tinsokyo to, ato o Kristo to, ira ko pahaykiw no kiwkay. Itiya saan a mihaykiw ko mato'asay. O mihaykiwan ko sapariko' no mato'asay. Itiya ho. O roma sato ira kiya 规定 han kiya patelian toya 面粉袋 kiya mi. Ora 面粉袋 i 中美合作，净重 几公斤 mapawan to ako. Ya iraan haw masariko' to itiya ho awaay ko riko' a, iraan to kiya misasariko'an 中美合作 saan i. Matatama itira i papanga'an kira 中美合作 saan. Watah, kiya matiya a riko'. Sa, o roma to, o roma ko ciday i, o roma ko 'orip no wawa. Aniniay to a wawa, cipida to ko mama ato ina. Saka, o nikaenan to, o misasalamaan to, sato o micakayan. Pakongkoen ako ko wawa no mako, aya. Matoka kora mama no miso. Saka, awaay ko pida, caay pakacakay to sasalamaen, saan a milikaf ko wawa no mako to mama to akong to nira. Ira ko kakatawaan ako anini. Ay, aray a, Yoing singsi, ira ko sapaca'of iso a Dakoc singsi. Kako haw? Ay, tiya sowal ni Yoing singsi honi. Hay, macaday to ko malitengay ita itiya ho sato o seti' ato kapo'i ko pakafana'. O harateng ako i, caka nga'ay sowal han haw. Caka, aka adihayen ko po'i aka piseti'. Caka ko harateng no mako. Hay. Caka hecad ko 'orip itiya ho, caka pitilid ko ina to wama kira. Kita to hatini to i, mitiliday to mafana' to to faloco' no tamdaw. Caka nga'ay, hatira han ko tamdaw miseti', caka nga'ay kapo'ien, maca to ko itini i kongkoan i, ano pakafana' to kamangay i, caka nga'ay adihay ko kapo'i ato seti', caka nga'ay miseti' to kamangay hatini haw. Ano po'i i, malecad to, ano kapo'ien ko tamdaw i, tatiih ko harateng nira faloco' nira. Awa to ko harateng nira to sapinanamaw sa ko no mako a harateng. Hatini to i, miharateng to pisaseti' no ina itiya ho i, caka ca'edes ko faloco'. Hay. O roma ko no itiya ho a pakafana' sanay ko harateng kira. Hay. Miaray kako to itiya ho, ano awa ko pa'orip nangra takowanan i, ira kako haw sa kako. Hatini aca ko pacako no mako. Aray, Dako singsi. Ira ho ko mamilicay? Hay, patorod kako singsi. Hay, ci Incin singsi, hay, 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 hay. I miming ho kako ri, pasowal ko mama ato ina no mako. Salocoden ko faloco' a micodad saan tamiyanan. 因为 awaay ko pida niyam pakoyoc, maca to mapicapic ko fodoy, tapitapit, ko tapit ko fodoy itiya ho. Awaay ko pala no niyam, nano i Fata'an kami mafolaw tayra i Ma'ifor. Awaay ko pala no niyam itira i Ma'ifor. Nicaliwan ko pala no niyam itiya ho. Sa'icelen picodad saan ko mama no mako. Awaay ko sapakilac no mako to pala kamoanan. O picodad no namo ri, o todong o pala no namo kiraan saan ko mama no mako itiya ho. Sa'icel saan malakaka kami a micodad. Ira ko pa'icelay no mama niyam. Hay to, awaay ko pala sapakilac tamiyanan ri. O pala no niyam ko picodad no niyam saan kami. Sa, mato'as kami, sa'icel saan kami a micodad. Itiya. Tayra ko 奖学金 a micodad sanay. Tadamaanay ko pa'icel no mama no mako itiya sa kako. Miaray to pa'icel no mama. Aho. Ay, aray han ako ci Tingcin, maan ako no Pangcah miso Tingcin. Ci Mili kako, o Caliwan ako to 电脑 ni kaka ako. Hay, ci Mili kako. 我以为是婷君的话。 婷。 Hay, makosiw ko 电脑 no mako na cila. Hay. Solinay to pakoyoc ko 'orip itiya haw. Kirami anini, makadofah to ko 'orip no mita anini, so'elinay to miaray kita to mama ato ina ato fakifaki ato fa'ifa'i sato kako. Kako i, mahaenay to matiya ci Lakoc, o faki ko mitororay to faloco' no mako sa malalok kako micodad. Ano awaay koya payci sapipakaolah no faki haw, ira ko faloco' naniya a micoker saka anini sato tomireng ko kako anini i, ko no to'as to a cedi sato kako. 千代，你想到了吗？ Ora makadofah, matengil ako kiya sowal iso kadofahan. 我的印象就是，我 kamang ho kako kiya, caho ka pitilid, lalid a mitolon to mato'asay tala liyaliyaran. O maan han kora saw misalir. Ya ta'angay salir tengtengan no finawlan, tomes sanay ko foting. Masa maharateng ako kora kadofah adihay ko foting ka i 'ayaw, 'ayaw ho. Hatinitini to awa to ko foting kakaenen. O maan han kora kiya sicekaay han. Mafana' kamo to sicekaay? Sicekaay foting. Hay, oranan, o deng oranan ko kaolahan ako, matawa ko mato'asay. Adihay ko foting to ta'anga'angay, ira ko solita, ira ko maamaan, mana ora sicekaay ca ko kaolahan iso sa matawa ko malitengay. Hay. Hay, maan han kora saw, 以前 Sicekaay san, 全家人， 深海鱼吗？深海的鱼吗？ 那个， 不是，cicekaay, adihay ko cicekaay yo. 青麟子 han, cerana han no Payrang. Maan han Holam. Maan han, 就 Holam 哦， 青麟子。 Ya iran haw, 青麟鱼。 Maan han. Misasilawan. Hay, hay, maan han kiya. 我刚刚有想到，一下子忘，扁扁的啦。 Hay, hay. Hay, maharateng ako. Ano cilahan ko matiraay a foting haw. Wa, kakaso. Tolo lima ko kaysing ano komaen to mahaenay a micilahan a foting. 有刺的 maan han no Pangcah kiya. 哎呀呀，我一下子忘记。 Hay. Cima ko mafana'ay? O, hay sa kako, cima ko mafana'ay tora misaliran han kora haw. Ta'angay kora 渔网. Salil han koranan kora Salil han ha. Polong sato ko finawlan mitengteng. Hay, o roma i o safang han. Ora salil ano ya tata'angay haw. Tiro, tiro ha, tiro han haw. Hay. Hay. Ira ho ko sasowalen sa a Cintay. Deng kora, o kaharatengan ako tora kaemangan ho a 记忆. Deng ora nako kahemekan ako to kaemang ho. Adihay ko kakaenen a foting, o mingataay to riyar a 'orip. Micekiw kamo, micekiw kamo. Micekiway, hay. Hay. Hay sa ko sowal no taw, mana kawang ko tatirengan iso sa hay. Hay, mararokay kako komaen to cekiw, to foting, mingataay to riyar a finacadan masa. Nga'ay ko tatirengan, 很多蛋白质 han ko sowal. Hay, ini to matama to a cipanay kiso kiya haw, Cintay. Panay. Hay, ci Panay. Hay, Panay, matama kora sowal iso. Kita o Pangcah haw. Takalakaraw ko tireng. Nawhan i mikakaen to foting no riyar ato aro, 蛋白质 很多 saan ko sowal. O roma sato ya ci 李来旺 a 校长, awaay to kina faki a 校长 haw. Ci Diway Sayon han ko no Pangcah niya a ngangan. Sowal saan itiya ho, itini i Taywan, no 'aloman ko malaposiay no Pangcah saan. Paca'of sa ci 李来旺, o mikingkiw to kako saan. Naw 'aloman ko malaposiay no Pangcah, awa ko no roma a finacadan saan. Nawhan, o foting to, 'awang to, o cekiw to ko mikaenan no mama ato ina, saciwawa saan i, citangalay. Mafana'ay micodad sa malaposi saan ko kongko ni 李来旺 itiya ho, sa hirateng sa so'elinay to sa kako yo. Hay, ira ho ko tatengil a lalicayan, 春梅老师，你可以发言吗？ 还是智慧，智慧在吗？ 惠美，惠美在吗？可以发言吗？ Ira ho. Hay, Mili singsi ato ci Dakoc, ira ho ko tatongalen namo to sowal. Awa to. Ano awa to haw, caay to kaadihay ko tatokian no mita. Minanam to kita to kinatengil. O masamaanay ko tadamaanay a tilid ato pakatengilan iso to fangcalay a tosil. Tosil 是句子。 Ano ira ko kinaira no faloco' no miso i, nga'ayay to itini ita i 讯息栏 a mipasadak, mihatatanam kita a mitilid to nitengilan no mita ato nisafaloco'an no mita, nga'ay to. 现在哈，我们进入到书写的阶段，我们只剩下30分钟了哈，不到30分钟， 我们可以在讯息栏哈，来把那个生字啊，或是优美的句子，或是你自己创造优美的句子，或是你有心得，你也可以书写， 我们来在这边讨论讨论，可以吗？ Hay, malingato to kita. 开始，有没有？ 哦，朱正静老师刚刚讲是 sicekaay 是 cinglanga, celanga, celanga. Mahan no Payrang. No Payrang haw? Hay. Celanga. Celana. Mimi'en kora picomodan a adihay ko celana, ira loma' ko coka. O, hay. Hay. O cacilahan ko matiraay a foting, kaeso' kaenen. Komaenay kiso? Ay, 2000代, aledet ko kohaw no sicekaay saan hay, matama to. Aledet ko kohaw no sicekaay. No riyar i, cini, ano itiniay i 'afesa'ay a nanom no 'alo haw ora okoy, maan han no mita o Pangcah kiya. Okoy. 哟，真的会忘记呢。 Ora okoy haw. Ano, nampokoy. Hay, nampokoy. Hay, nampokoy haw. Iraan i, caay katokaden ko tinay. Malicikaf to i tangtang han i nanom, pacilah han, padamdam han, ora damdam hananay o ngangan no damdam adihay aca, ora mimingay a damdam i, o no niyam o Fakong i, 'alilemay han no niyam. No roma a niyaro' i, 'atekiway saan, ira ho ko roma a ngangan. Sa ka, aledet ko matiraay a foting a sakohawen. 各位伙伴哈，我们就在讯息栏开始写作业。我们的作业是，你想到那个很艰深的字是哪一些，或是你想问的句子是怎样，也可以哈。 还有你今天有什么心得可以写出来啊。哦。好，春美好像刚刚进来了。春美，高春美老师，有什么跟我们分享的吗？ Hay, moraraw ko piteki ako to tinaw. 呀，糟糕，前面的都不见了。 哎，那个 Mili 'aredet，你是问 'aredet 的事情吗？ 哎，因为我看到前面的那个 Safay 写的，他写成他的那个前面的那个 哦，你说那个 千代是不是？ 哦， 对对。 那是他那个喉塞音，'aredet，哎，'aredet han ko no mita, 'aredet 哦，翻译就是很多人说苦苦的，应该说原汁原味啊，原汁原味 sanay kora, ano sanoholamen kora 'aredet sanay. Matiya o ya takola', caay katokaden ko tiyad nira haw. Tangtang han ko takola', 'aredet to. Mahan ko no mita o Pangcah o masamaamaanay a o foting to, caay katokaden. Tangtang han to nanom i, pacilahan, padamdam han to i, 'aredet a kaenen ko foting. 'Aredet ko kohaw saan. Hay, aledet ko kohaw no foting. Ay, ini ci Cumi, ira ko lalicay iso a Cumi. Ano ca o palada' to taneng no miso. Ci Lihwa i, micomod to ci Lihwa, ira ko miso lalicayen. Awaay. Awaay ho singsi. Hay, ni 智慧. Katop 是不是 Cikatopay 氏族那种树？我是 Cikatopay, hay. Hay. Katop ho, Cikatopay, 所以 itini i niyaro' no, i niyaro' haw, ira ko palomaay to matiniay kilang. Katop han no niyam. Ora katop haw, ciheci, cihana, fangsis kora hana nira ta, ciheci to. Ano tata'ak to kora heci haw, nga'ayay to kaenen ano malohom to. Malohom 就是成熟。Hay, ora katop sanay, o pinganganan no Cikatopay. Kora katop 是有，katop 是字根嘛。Katopay 是 ngasaw 的氏族的名字。Hay. 智慧，你的部落 icowaay ko niyaro' no miso? Makota'ay. Hay, Makota'ay, hay, 'aloman ko Cikatopay. Cikatopay han. Maan no Holam ko katop? 橄榄树，山柑，橄榄树有没有？山，它前面一个山上的山，山橄榄。 山榄。 山榄，山橄榄，hay. Ira, katop. Katop. Hay, itiya ho, ya pipalomaan no mako haw a loma', itiya ho, masatisil ko tata'angay a kilang, o katop han koranan. Mingata to picodadan no Fakong saka pa'aliwac ko kamangay i, mikakalic to milikatop, mikikatop han, 找那个橄榄树的果子来吃。好，ano awa ko tatanamen ta itini i 讯息栏 haw, 那个苏贤，请看一下，我们有一些家庭作业 haw. So'elinay to kita a 'aloman ko mitengilay haw. Ona, ano minokay kita haw, pitilid to to nananamen. Nawhan, caay pitilid kita haw, caay kasoped ko nitengilan ta, caay kasoped ko kinafana'an no mita. Ano ira ko katengilan no miso to katakahan a codad i, tilid han, ta fohaten ko 字典, misahapinang to imi nira, to heci nira, itiya mafana' kita. O roma sato i, ano o maan ko mahiratengay no miso i, palatolisen, patosil, palatosilen, 就是创造句子，造句啦。你这样，ano mahaen ko pinanam i, fana' sa kiso, na amo kamoko'ay kora tosil i, mafana' to kiso, mafana', mafana' to i, sakakaya sato ko mitosilan no miso a tosil. Ta, ano adihay ko kafana'an iso, mafana' to kiso mitilid i, kakaya to ko mitilidan no miso, matiya to o pinalac, 小品文, matiya to o tawcikel, 散文, ano mafana' to i, mipakima to 变成小说, kitoh, 变成 kitoh 一样。Sa, ira ko licay no mako anini haw, titaanan, ano 再翻下一页。No cila to a Hay, 七，好，谢谢。Inian sakapito haw. Ini, pali'ayaw kako to sowal haw, 4月11号, 4月11, tini haca kita i calay a minanam. Ora nananamen no mita i, 我的家庭, o laloma'an no mako saan. O laloma'an no mako saan ko tapang no mita a minanam. Nawhan, o laloma'an sanay i, o kasofocan no tireng, o kato'asan no tireng, o pinokayan to no tireng. Saka, inian ko nananamen ta no 4月11号, inian ko lalicayen ita, papalada'en no mita, kakimaden ita. Sa, itini kita, 我的家庭 sanay i, pakayni to i fakifaki, o fa'ifa'i, mamamama, inaina, ato salikaka, ato sona to no miso, inian ko kakadkaden no mita. O masamaanay ko loma' no mako, masamaanay ko paro no loma' no mako, masamaanay ko 'orip no loma' no mako. Asa to kita a mihirateng, inian i, o fangcalay a kakimaden no mita ko laloma'an sa kako sa 4月11号 haw, 我的家庭 ko mita a 主题 toya romi'ad. Milicay kako tona inian a 主题, matiya anini ira ci Mili a mipalada' paini to taneng ato fana' naniya, ira ci Dako singsi palada' paini ato mikimad to kaemangan ho naniya a 'orip, tada fangcal ko mahaenay a pikimad sa kako, saka ano cila i 4月11号 我的家庭, ira ko mangalay a mipalada', 有没有伙伴想参与分享？ 如果你想参与分享的话，你可以先报名，你可以写在讯息栏，我就知道。有没有？ 好，o roma sato haw. Ano ira i pangangan haw. Ano mangodo kako saan i, licay han to kako o dingwa no mako haw. Padingwa han to kako. 0937851411。 Ini ko dingwa ako haw, ano ira ko lalicay namo, ano mikapot kako ano cila a mipalada' saan, padingwaan kako, tiya 安排 nako to ano cila a lekad sa kako. O roma sato o tatengilen ako haw. Kalimelaen kako tona inian to a nananamen mita. So'elinay to, ira ko nitilidan ni Dako singsi a tawcikel, ira ko ni Mili a nicodadan a tawcikel. No mako saan, ira ko mako a mitilidan a tawcikel, 我有写一篇呐。 Inian a nitilidan haw. Ano caay palada'en ko mikapotay haw, awaay ko nitatoyan no miso, 你就手边没有文章了。 Saka, sahirateng sa kako, 我们要不要成立一个小组，就是全族语的小组哈，你愿意经常来参加，也想多学习啊，除了在线上听之外，你又想看别人写的文章的时候，你有没有这个需要？Ano mangalay kiso haw，我们就在那个群组里面分享。当然，inian a 文章 i，作者有他的著作权呐，他要不要分享，要看大家的意愿。如果他很愿意分享，大家就有好处了。Saan kako，所以 inian haw，我们要不要成立一个全族语的小组？我们共同联系，然后分享我们的资料，这样的话你就会成长，学得很快。不知道我这样的意见，在座的各位有什么看法？Ira ko no miso a harateng? Mangalay ci Panay, nga'ay ira ko, nanay ira ko 读书会 palarid minanam to sowal no 'Amis sa kami, halafin to ko harateng. Hay, Panay singsi, panganganen i, pangangan, 我就等一下我在你们这边哈，我私下再跟你们联系。好。 Singsi, samaan han mi'osi kora 0937, milicay 零, maan han no mita to no 'Amis a sowal, Pangcah a sowal. 零。 哦。 0937。Maan han kora 零? O ta'ol. Ta'ol han ta. Hay, ta'ol. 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 Ta'ol han ni 吴明义 singsi. Hay. Ano 0937851411 han no Holam haw. Ta'ol 93785014000 han no mita o misanoPangcah. 如果更简化，可以简化哦。我要问吴明义老师看看怎么简化。 Tora 零 a. Hay, 零 saan, ta'ol saan. Maan han. Ora ma'araw ko singsi ci, ira ho ko lalicayen. Pacako'o kako tona 0937 haw. Hay. Tengilen ho haw. Ol, si, lo, pi, fa, ma, cay, pat, cay, cay. 一到六哈，ya 第一音节 ko a'osien. O saan. 七、八、九，七、pito。啊，mararaway。一到六是最后一个音节啦。 你可以写在信息栏吗？那个。 哦，可以，可以，可以。简单来讲，一到六取最后一个音节，七、八、九取第一个音节，ya 零 kiya pita'ol 就取最后一个音节，ol。 Hay. Ol, ol si，然后三是 tolo 的 lo 嘛，然后七是 pito 的 pi 嘛，八是 falo 的 fa，五是 lima 的 ma，一是 cecay 的 cay，四是 sepat 的 pat，然后两个一嘛，那就 cay cay。 Sanay ko pakafana' ni Namoh singsi. A, koninian. Hay. Hay haw. Iya, lo sanay caay ko falo 的 fa 吗？ Kaw, kaw, kaw. Mararaway haw. Si, ay, tolo 的 lo. Fa, tolo 的 lo. 八是八，七、八、九要取第一个音节，pito 的 pi，falo 的 fa，siwa 的 si。一、二、三、四、五、六要取后面的音节。Maan? 一、二、三、四、五、六、七、八、九。你按照顺序，零、一、二、三、四、五、六、七、八、九。 Sa, lo, pat, ma, nem, pi, fa, si，然后这样。Ya 零哈。 Hay. 零等于 ol，pita'ol 的 ol。1406 pifasi. Matiliday to i 讯息栏. Sano Kowaping han nga'ay haw, 0937. 0937. Hay. Pakatengil kako 'ayaw, 我们的文字是 语推组织 ko mana han kora, 由他们决定 sa? 有这样的说法吗？他们拍板定案 sa? Iraay kora sowal. Itiya ho, iraay ko kasasowal to pakayniay to sa'osi a sowal. Kaikor to awaay ko si'icelay patosok, 就是确定这件事情。 所以说没有听过这件事情是由语推组织来决定。那对，而且是一个共识。应该是 o pinangan no 语推组织, o mamilicay ho ko 语推组织 mikayki, makahiha hatini ko pisa'osi to 数字。 有开过会议，而且有统整一些相关的，不管是数字啦，还是一些文字的这个文字或说法。可是他们那个时候是语发会、原语会， tangasa to i 语言发展基金会，对, awaay ho ko kaikor, adihay ko tayal, 听说非常忙，工作人员来不及忙这件事情的。 Mansa, talarikor sato kona demak, 目前为止还没听说呢。 可是 itira i kongkoan i, ano 看图表达 sa i, ira kora 电话号码 sa kiya. Hay. O dodo hananay ko sowal ni Namoh singsi, 我觉得目前为止是最简便的 koni 方案。 所以 ano so'elin masasowal kita i, itira i 日常生活中, sano Kowaping hananay koni 数字 sa kako. Hay, milicay ko. Pina ko fangko no 电话号码 iso. Sano Kowaping to kita. 而且 sano 'Amis han 太久了。 来不及说。 所以要简化。 简化，目前为止就只有那个。 Hay, so'elin to a dakoc, ira ko ni 吴明义 pasifana'an. Ora 星期几, 星期几 sanay ira pasifana'an. 请看信息栏 haw, nengnengen. Hay. Ora 星期, tinocay, tinosa, tinolo, tinopat, tinoma, tinonem, tinopang saan. Mananam satapangan. I tilid to ininan, 星期一到星期日。 Ora cay saan a lalikoray, cay, sa, lo, pat, ma, nem saan. Ora 礼拜天 o pilipayan han no mita anini. Tinopang han ni 吴明义 singsi, no tinopang han. Ya pang sanay o tapang, tapang的后面, pisatapangan no cecay a lipay 就是 no 英国啊，美国 kiyami, 他们的礼拜天都叫这个星期的第一天，saka tinopang han ko pangangan tora 礼拜日, kako mananam to mitoor to ni 吴明义 a pitilid, kirami o mahaenay a pitilid caho katenak, caho katenak. Saka samaanen mita nano ol si to saan. Mananam to kita haw, mafana' to a mitilid tora 数字 sanay. No mita anini saan, ano 1万 saan, wata, han kakaya ko no mita a, ano, sano Pangcahen sa ako. Hay. Anini a dadaya haw. Ora mangalay. Fala' no singsi ko 闹钟 ira. 来不及打开, caciyaw kako i. Ay, pasifana'ay to kita malaw to ko zikang saan. Hay, mi'aray kako anini to titaanan to o singsi ato kapot mapolong a minanam haw. Mi'aray kako ci Milian ato ci Dakoc ato Itiniay to a mapolong haw. Adihay ho ko tatayalen no mita, samaanen no mita a misolinga' kona pinanaman to no mita, sa ako. Itini han ako i faloco'. Ora mitengilan ako i honi no 4月11 我的家庭 cima ko mamikimad haw. Ira ko ladingo ako, padingoan to kako, aka kangodo, nawhan adihay ko nikimadan iso haw. Latek matongal ko fana' ato taneng sa kako. Ora sakatosa sato ya licay ako, 成立一个学习小组 sa kako. 从千代这边 haw, 千代开始，你看看邀约几个有心的朋友，我们从几个人开始，慢慢把它组成越来越壮大， 这样我们就可以永远透过一个小群组，我们相互学习，在这里分享资源，分享我们写的文章，这样我们相信我们进步很多 sa kako. Hay. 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 Cima kora. Hay. Hay. Anini, tangasa to ko tatokian haw. Aray han ako kamo mapolong, ano minokay i, na'onen to ko rakat, salemeden to ko foti' haw. Anocila 4月11, katayni to mapolong, mitahidang to mangalay a minanam, itini kita a mitongal to fana', minanam to sowal no Pangcah ato selangawan to no mita o Pangcah han ako. Aray. Aray. Aray, singsi. Aray, kita mapolong.